Behind the scene. Okay? Umdlalo lo ulethelwa ngokuzikhakhazisa yi-SABC Sport, abarhatjha basemthethweni bephaliswano lebhigiri yephasi kamakhakhulwararhwe yango-2023 eFrance. Okay. Okay, can you take it from the top then? Oh, bhigiri yephasi, yeah, World Cup, bhigiri yephasi. So I also translated the World Cup. Is it fine? Okay. Umdlalo lo ulethelwe ngokuzikhakhazisa yi-SABC Sport, abarhatjha basemthethweni bephaliswano lebhigiri yephasi kamakhakhulwararhwe yango-2023, yephasi kamakhakhulwararhwe yango-2023. Sure. The closing or the opening? Okay, let's start it afresh. Yeah, let's do it. Yeah. What was the duration? 9 seconds. Okay. Okay. I can do better than that. Yeah. Umdlalo lo ulethelwa ngokuzikhakhazisa yi-SABC Sport, abarhatjha basemthethweni bephaliswano lebhigiri yephasi kamakhakhulwararhwe yango-2023 eFrance. Okay, yeah. And I forgot to add the proudly. Yeah, umdlalo aba ngokuzikhakhazisa. Yes, sorry. The first umdlalo ulethelwa ngokuzikhakhazisa before SABC Sport. Yeah. Yes, please. No, it's, yeah, the first line. In the very first one, yeah. Okay, sorry. Okay, let's go. Umdlalo lo ulethelwa ngokuzikhakhazisa i-SABC Sport, abarhatjha basemthethweni bephaliswano lebhigiri yephasi kamakhakhulwararhwe yango-2023 eFrance. Okay, you can close it. Ulethelwe Sure. The closing. Ulethelwe ngokuzikhakhazisa. Sure. Umdlalo lo ulethelwe ngokuzikhakhazisa i-SABC Sport, abarhatjha basemthethweni bephaliswano lebhigiri yephasi kamakhakhulwararhwe yango-2023 eFrance.